alai simarane anak palam olah be buahnya malang lei simarane anak palam tumbuhlah nyodake larang rantau jo batang labu tumbuhlah nyodake apa-apa oh jo batang labu bulu pae honan tadi lakaset olah nombor la aname kini lakamasuk mae olah nombor la 7 tolong lana nilang olah tolong la dia Takola balie aya kapasisi mangkonda ayali o engla santun ya kabake aya dape ana indah balie
Oh indah to bilang dopa bilang lamo engla babali nak nyolai tarui katampe tuma rumah Pak Haji ndak lamo doto di bajalan panek dek lamo bakal lamuan tibo wakatu yo jangkonyo la tibo tampe Pak Haji sato nampak engla babali ndak tabado sanang hati apa jo ibu ala la turun engla dari oto sato nampak anak la turun dicalik matonyo merah bantuknyo sudah dimanangi baru bakato Pak Haji sekali bakato Pak Haji muterayak ya onde nak kanduang englana diapo mato komera bantu eng nak sudah manangi mandanga kato dari apa baru menjawe badan engla batu mapa kato apa memang ambo sudah menangi ambo tadi tarui ke lembaga mencari ayah badan ambo mencari ayah Pak badan eng kiro lalambe ayah keluar badaso bana ayah ambo ala keluar di penjaro dapenda ambo Pak dicalinya Pak Oda penda engla dopa dicarinya kamaya badan ambo antala mati ndak pa ayah eng antana ado ya engla yo ndak tabado ibo dopa ati eng mencali engla manangi Ojo Pak Haji lah manangi pulo yo mae akato apa jo ibu onde englai anak apa onde englai anak ibu kok sempat ayah ndak adonan kami nang kedua-dua jangan dianggap kurang lain anggap sabantu ayah englai anak ba itu kato badan apa Tuhan Oh baru menjawe badan eng lajan berang dapat apa kaya eng jan bangi kebake eng la saburu ayam bos apa buru perangai walau mati ayahnya madan ambo walau meninggal di ambo walaupun berkubur mande eng la Oh sabab de ula ayah eng tapi nyo tatap ayah eng la ndak dape eng la pa mahilangkan pa Osa banse nyo badan samikin ayah eng la walaupun pandai tetap ayah eng mangko ayah mo cali juo amo sayang Pak kebake ayah saja kete eng la tamanyo kondak jo ayah nyo nak makan kondak jo ayah eng nak mandi ba itu sayang bake ayah Oh bilonyo ayah Pak namu lupo tapi apa mengaban payah mencari badan engla nanaya Pak indak batamu Pak mangece apa jo ibu onde nak kandung eng na jan tangi talabi beko yo apa na
Oh bakurai lapangan yang eng lapa Oh indah to bilang lamo bana indah guno to etong lamo nanari sari tua biari bagantiari oh biari baganti pakan doarinyo sekutiko mangece apa kaeng latuan oh mangece lapak ka engla ala kato engla tadi onde dangana elo elo danga kato simaan buni apa yo ibu ka mangece ka bake badan diri engla ado bana kato basabui danga kato simaan buni jan berang ka bake apa Ojan bangi nak kabake ibu nang kato nang kapak sabui ado kawan ibu samo nai aji samonyo nai tanah suci anaknyo sorang nyo engla tongga babeliang upiek sinan si buyong sinan cituo sinan si bonsu sinan da ado luak pado itu nyo batanyo kabake engla lai kok suko engla manarimo anaknyo baru tamat dicaba polisi na anaknyo baru nak lulus bana lai kok suko badan engla mandanga kato dari apa manjawe engla sekali onde apa 100 ibu danga kato simaan buni nanambo pak tinggal di siko ambo manurui kato apa asa elok kato apa suami eng walaupun jadi tukang sapu nane eng dak kamami lie pa Onan eng lapa ndak kama milih ndak kama nongka kato apa buruk jo elo apa dan tahu sebabnya ambo anak apa kasih ambo kama ngadu kasih eng kaminta tolong ko indah kabake apa oh dari kete ambo bagadangkan dari sekolah dasar sampai menjadi manusia bantu iko sampai ambo jadi doktor itu tuh berkat bantuan apa Jadi ndak mungkin apa nang kamanani ayo ndak mungkin lo apa nang kamam bodoi ambo ba itu kato badan engla kato sampai apa mangece onde nak kandung eng na di apa lain sudahnya batamu eng dulu jo anak kawan apa mangko bisa apa manarimu asa ndak suko eng apa indak lo suko ba itu kato badan apa
Tapi asa lai suko sama suko, asa setuju badane eng apa tinggal madoale na Mandanga kato dari apa kalau iyo sabantu itu bilonyo awak kabatobo ko itu engla nambah kaban sanjo beko awak ketampe mandenyo bajalan jangalan ona oh katampe nan mudo engla apa oh indah bilang oh lamo labangan nanari saritu hari bertambah petang juo petang berjawe dengan sanjo dan sanjo sesanjo itu adalah berangke nyoba tigo nan cie badan diri apa nan seorang badan diri ibu nan seorang tunggu buah badan engeng lah oh Tuhan manan seorang tubuh tuma badan englala barangkeknya dari rumah indak disiko kita palamu nanoto bajalan juo sadang di jalan noto tadi agak sajo di badannya nanoto lah sadang ladi jangan kain cawu panjang 9 laput taleo lah di barando panek dek lamo di bajalan jauh bertambah lampir juo apa tando kini lampir lah nampak rumah kawannya siabana namo kawannya banamo Pak Haji Munaf ba itu kalau kok dipandang bininya banamo Haji Bita di sinan kalau dilie anak seorang tongga babel yang siako namo anak liau siapa galajo namo banamo buyang puriadi oh Tuhan banamo buyang puriadi sampai ketampe Haji Munaf maalun badan dirinya tataga oto di halaman turunlah orangnya ate oto batigo sekali turun kabetulan anak di rumah yo anak Pak Haji Munaf satu nampak orang turun batigo nampak dia anak Pak Haji tadi nampak lau piek mardale matu manyoyo badan engla satu nampak badan si engla tasiro darah di dado gumantar tulang di tubuh iman si purna nyoba Lanainya kate rumah seto tibo di hati rumah
Yo air talatak di pembantu barana minyo sama duduk. Mulai carito kadibuka carito bukan lain-lain manamuan peretongan anaknya. Ditanyo badan Puriadi, ditanyo pulau badan Engla. Samo mendiam keduanya mendiam betando nangamue otuane. Oh, orang diam betando namu di sinan kalau dipandang bakato badan apa nambah duo macarito lah kalian kaduonyo laiko iyo kamanyangadi. Baru nyoba opak badan Engla bawa nyojale ke ruangan tamu di bawah ruangan lain berdua inyo mengece panik mau tak Engla menjawab lambek-lambek nyo bantu orang kamanangi. Bukan saga nambo manarimo abang, bukan takwi manarimo abang. Ambo indah ado mamande ayahnya anta di mati enggak ambo tinggal jo ayah ke oh abang Onde Engla dan abana walau siapa tubuh Engla nan abang tatap sayang juo indak memilih badan abang. Picayolah Engla bagi abang setu nampak Engla turun di oto tadi mah badabuk darah abang udah percaya sailah apa itu sekali kata Puriadi. Dek lama otak kama otak serius bananyo nambah duo bantu orang lah kenal bertahun tahun no Tuhan bantu orang lah kenalnya bertahun-tahun dek lah lama bana bercerita mau kita aku apa ibu lah aku sagan lah aku nyumun dia lah ada nang gagai itu ku apa itu sekali kata Puriadi. Yo indak to bilang lama bana lah datang anak nambah duo. Kata apa jo ibu bilo hari baralik kaditako. Kato sampai Puriadi menjawab bilo kato ibu jo apa kami baduo lama nurui ba itu kato badan si purma alai di dalam lei anak Tanjung tumbuh langkok malang lei di dalam lei anak Tanjung urek la manjala ama awae onjala
Ore la manjala ama awae anjala laju sadang lamanako la kaset la tangguang kini lakito la ulang la pulo japui larang rantau la japui tabau mandanga kato dari anak menjawe apa nambah duo kok kami tako ari barale ba anyo izin kaku mandan kato sampai nyo puriadi la menjawe asa tatako ari kabarale masalah izin kumandan itu tu tanggung jawab si Purma itu tu tanggung jawab Puriadi ba itu bana kato anak kato sampai hati lasanang baru mangece mande nambah duo cukui jo apa sekalian kini satu besok satu tibo di satu nang katigo di sinan nale dimulai na di sinan nale dimulai ndak tabado sanang hati Puriadi agak di badan engla tadi hati si Pur sanang hati engla sanang bagalak-galak kaduonyo ba itu kalau kok dipandang yonan malam semalam itu alala balik la badan apa cukui jo anak la engla tadi ala diminta la paramisi babisi alui la Puriadi ode engla la di abang jangan lupa jo janji awak jangan dialihkan lain ndak tabado sanang dalam hati di sinan babaliknyo apa tadi cukui jo ibu sekalian sarato jo badan engla la babalik badan inyo ndak lamo to di jalan sampai ke rumah badan apa tulai
Sampai ke rumahnya badan apa alanya turun dari oto taruhinyo naik ate rumah. Oh hari kabarale ala tako cukui di satu nang ketiga di sinan nale dimulai. Ona malam semalam itu ala tidur sarumahnya sekalo lalu hari siang paginya kalau dipandang indah to bilang lama bana. Abi hari baganti hari la tahu ken kamari masonyo badan tuma eng la tadi tibo di satu nang ketiga hari barale badan inyo jauh dake urang la tahu ba itu kalau kok dipandang. Di sinan kalau dilihat tumpak di badan Puriadi lanyo minta lo izin ke kumandan la dape izin di kumandan masonyo inyo kakanika tuan. Ladape izin kumandan dak tabado sanang di hati ndak disiko di palamo tibo di Sabtu nang ketiga aleknyo mulai sekali ndak tabado rami manusia manandoan urang korami ndak tabado banyak udang ndak tamue di kuali balabi tarui kabalango ndak tabado banyak urang ndak tamue di nagari sampai ke jalan melimpahnya. Di malo urang dak karami tentunya pak balawan lai samo lai balawan pejabat samo pejabat balawan pegawai samo pegawai naninyo pak badan eng lamai mudia inyo tu jale urang doktor tentu doktor lo kawan nanti bo ba itu kalau kok dipandang kalau naninyo Puriadi inyo tu caba polisi banyak angkatannya nanti bo kumandan lah datang pulo tuan. Oh kumandan lah tiba pulo babisi kumandan yo Puriadi. Oh Puriadi dangakan bana yo pandai buyung memilih bini. Kamang ka mencari bini, kamano ka mencari jodoh, awak gagap pegawai pulo na indak to bilang lamo bana tibo wakatu kabanikan alala nikah badaninyo. Nyoba cokuti banika ijab jatuh kabuanyo jawe salasai kabuanyo jawe selamat pengantin baru umur panjang rezeki murah penyakit jauhan ala bak juawa jo tabiang lah kalian kaduonyo janado tangka bagadu rezeki nangamu na Ola kaduonyo eng lapa lah sudah inyo dinikan tentu bagalak-galak bersama-sama bersanang-sanang rumah.
Oh indah to bilang lama bana nambahnya ukuran balik lah balik ukuran pulang nyola pulang. Ukuran pulang nyola pulang tinggal lainnya nambah duo iyo engla jo badan puriadi iyo urang nandi ate rumah yo di sinan kalau dipandang nan malam samalam itu alala tidur sarumahnya sekalo lalo hari siang apa tando hari kasih yang berpico murai hati kayu bakuku ayam dalam kandang. Ndak siang do hari de ayam ndak siang hari de murai tando-tando hari kasih yang badara badarum darum buni tamiang rang balarita singko bantu nyambun nampi katang abi matoang hari tuan. Ampir kata bi matoari ndak paralu to bilang lamo agak inyo kadua-dua abiari baganti hari abiari baganti pakan sapakan jo duo pakan abi pakan baganti bulan sabulan jo duo bulan lah 3 bulan baturutan kironyo badan puriadi tabi pangana puriadi nyobali sekali rumah sudah nyobali rumah sekalian ate namo inyo nam punyo iyo punyo kaduo-duo antaro singipure jo si englama ndak tabado gadang rumah di balinyo harago rumah di katoan tinggi ndak tinggi bana di katoan randa tak randa bana sebanyak 200 juta cuman itu rumah nanyo bali rumah gadang 9 ruang salanja kudo balari hati di mano ndak kamamang sampai kini ayah ndak nampak lain. Ba itu di badan diri engla kini awak lah tinggal di hati rumah awak kadua-dua jo suami nana ayah ndak namu lupa tuan. Nanaya ndak namu lupo ado harinya sekutiko tinggalan engla sedang di rumah gadang baduo jo suaminya hari tu tape hari minggu di sinan kalau kok dipandang agak dibilang badan ayah engla nambah namo buyung batiar awak karajo minta sadaka ilia jalan hari tape puku ampe patang de awak meminta juo sesena lunda pe piti sarimia lunda pe kepiang tubuh yang sadang litak bana sajak pagi awak lu makan sajak pagi badan lu minum. Oh nampaklah rumah gadang urang rumah gadang bapa gabasi sekuliling nyobaranian di badan si batiar nyotarui kalabu rumah gadang baca assalamualaikum menjawi urang dalam rumah Waalaikumsalam kata nampunyo. Yo ala kato si batiar onde nak kanduang nampunyo rumah minta lah nasi gak sasuo agi lah iya gak saragu ambo jak pangagi balu mangakan na
Nampunya rumah sadang di dalam bilik, sadang di dalam bilik dalam. Keluar orang nampunya rumahnya buka pintu nang gadang. Satu tak buka pintu rumah, tumpak di badan si Batiar sadang membalakang ke pintu rumah. Nyuagi piti 50.000, iko ma piti 50. Bulie dia pak bali nasi, bulie dia pak kabalanjo. Oh baru maengong Batiar ke belakang, satu maengong ke belakang. Tapaki badan diri eng laki ronyo ayah. Oh badan eng layo mae nyopagui badan si Batiar yo mae. Honde ayah sayang yo eng yo ya eng sangko ayah lamati. Kironyo lai masih duit, kironyo masih ado juo janaya. Oh meminta juo yo ya salamu eng ya lagadang yo ya oh kama kampung ayah bacari kalembaga ayah bacali eng pai ayah ndak ado mosangko ayah lamati dape batobo bantu iko alang kasanan. Oh hati eng layo ya eng manangi nangi juo Tuhan. Mandanga tangi badan anak jawab keto Batiar nampi tidak jadi diambilnya kato badan Batiar. Onde eng lai anak ayah danga dia eng elo nanaya jangan ditangisi ayah badoso bake eng lai basalah bake ibu ayah basalah nak bake adia. Oh kotak dek gaduh badan ayah, kotak disalah badan ayah. Alun maninggana mane eng lana jadi ayah jana ditanju, jana ayah dilarang-larang tinggal di rumah gadang nangko. Ayah dia kemari pai, ayah barang ake na oh lanaknyo lalai eng layai. Mandanga kato ayah kepai baru menjawe badan eng la pado ayah bajalan juo elok la bunuh badan eng la. Ambo sayang ya kabake ayah eng sayang kabake ayah kok nyampang ayah ndak ado apa kadayo badan eng la oh ayah oh jadi na lamo-lamo jana ya kana mande meninggal jangan dikana dia mati jangan disabui elok dimulai maulang baru. Kini ayah nak boleh pai lain, nak boleh lain ayah dah minta sedekah tinggal di atas rumah gadang ko ya badan ayah ko apa ya ambil nasi ko awie eng ya ambil anai. Ayah jangan malala juo harapan eng la badan ayah eng
harapan englanyo ya badanaya tapi kok sempat ayah nak namu tinggal ada koe engko nak kola dia ngabunuh lah ngabulie nak mati kesadonyo kondak talo eng jogolo bulie nak pue hati ayah lei jale di badanaya eng tamanyo ya pakai ayah dari kete sampai lagadang jaso ayah nak namu lupo kamakan eng lah basuan ya mencali eng lama nangi menjawe buyong Puriadi o ayah dangakan banambo suami ya dari badan eng layo maya jana ya jalan mana kami kedua daya kondak bunuh kami daya apa itu sekali kata Puriadi siajuo le ya nangka kami aroan siajuo nangka kami harapkan kok luak pado badanaya mande eng landa ado lain nanado badan diri ayah dape ayah kapai pungulo ayah awa dape awaya kapai pulo mancali minantu jo anak sayang coy itu tapaso tinggal di rumah gadang ayah lanyo abean di anaknyo ukuran mandi bamandian baju nang kumula batu kaba ganti pakaian badan si batir lasanang batir jo anaknyo bagalak-galak ati rumah bayi iyo kaduonyo de ala jalan ke kapara kapasa membali baju botobo ayah joana sainggo iko kabado